เอาละครับผมสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครั้งในเกม Battle Ship Brigade Deluxe นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะรักทุกคนนะครับจุ๊บๆโอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าพาร์ท 4จุลายเดือนวันที่4โอเคมาเลยดีกว่า Instructor, good morning. สวัสดีตอนเช้า Instruction Is that what you think just from me showing up? I'm checking in with all the contestants. I'm sorry. Well, I have 3 wins on my belt now. Just 4 more to go. I've heard. Once you've completed that, you're cleared for the proving tournament's ultimate feat. The 3-round gauntlet against the brigade's most talented. Are you prepared to face the final 3? Thinking about it just... I believe in you. Just keep working hard, Pumpkin. I've got a... Thank you, ma'am. ขอบคุณจ้าสงสัยต้องได้ชาเลนจ์กับตัวนี้แน่ๆโอเคมาเจอพัซโซ่กันหนึ่งว่าพัซโซ่ Colby, stop fighting with your sister this instant. โคบี้หยุดต่อสู้ได้แล้วพี่สาวเธอมาแล้ว The kittens seem extra rowdy today. Is something going on? Oh, Kieran just gave him a new toy. She means well, but now I have to deal with the mayhem. คิรินเธอกำลังดูของเล่นใหม่อยู่ You might be on your own today. I've got to separate these wrestlers. You can count on me, sir. ฉันสามารถนั่งก็ได้ฉันรู้ว่าเธอรู้และนี่คือหม้อเตาอบแต่เมื่อเธอต้องการแข่งขันเธอต้องทำทุกสิ่งให้ดีโอเคเริ่มจดจำได้เลยนะเริ่มได้แล้วหม้อนี้มันทำงานยังไงเป็นการเก็บวัตถุดิบใส่เข้าไปในหม้อหม้อมันจ่ายนี่ใช้ระยะเวลาดูดกลืนสักนิดนึงโอเคเป็นศัตรูที่ใช้เวลาดูดกลืนคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่รอให้วัตถุดิบสำเร็จนั่นเองสุดยอดไปเลยแม่หนูลองมาสิยังไงสุดยอดที่สุดช่วยทำสุดยอดที่สุดนี่แหละเขาสุดยอดที่แท้จริงเต็ม10สุดยอดไปเลยทำไมเธอถึงไม่ไอ้นี่ล่ะมันเป็นพื้นที่ที่ว่างไม่สามารถจะมาได้มาแล้วสโลว์คุกกิ้งขอบคุณมากไปเชื่อฉันจะจดจำมันและประวัติศาสตร์มันอย่างสม่ำเสมอออกมาเป็นเขียงโอเค no problem ตัดกันเถอะเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้ว
เชะเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ฟังอาจจะผิดพลาดสักเล็กน้อยเสียแล้วแล้วก็เสร็จเรียบร้อยทำเครื่องปรุงยอดยอดเป็นแดงใช่ไหมนอนอยู่วะลองเปลี่ยนเอาเขียวลงแดงได้โอเคลงเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเป็ดสับกะหล่ำปีกะหรี่ปั๊บ75ครับผม Another successful day. Thank you for your help, Mina. สวัสดีเร็วนาดไงบ้างบานดีขอบคุณมากโดนาไปล่าอะไรกันดีวันนี้ Did you kill all those monsters by yourself?นี่คุณค่าทั้งหมดด้วยตัวคุณเองเลยนี่ This lot. These are just the leftovers. เยอะงั้นเลย I've sent the rest as a gift. น้อยไปด้วยซ้ำเยอะส่งเป็นของขวัญโอ้ของพวงโอ้ยมันหนูเหมือนไอตัวเมื่อกี้นี่แบบหางจกเลนมาให้หนูคิดว่าชนะพี่ได้ง่ายเลยครับพี่ไม่ยอมง่ายหรอกเรียบร้อยครับไม่ง่าย Instructor, maybe you should go next door and visit Belchior. Spending time with his cats could be good for you. บางครั้งกันอยู่เวลากับแมวอยู่กับแมวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ You want me to end up like that old fart smothered in cats?
คือต้องการให้มันจบแค่ Maybe นี้ you ใช่ไหม prefer being surrounded by living ฉัน things อาจจะยอมแพ้ How dare you insult my collection? You have no idea how hard I fought. I'm deeply sorry. I ฉัน didn't. ขอโทษด้วยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น When you ออกไป return next, you had แล้วข้างห better น้าค่อย come มา with ใหม่แล้วกัน Yes, ma'am. โทษด้วยขอโทษด้วยค่ะมีหมาด้วยสายล่วงAnd did I hear you say that you'd give it all away to find the love who will stand by your side? โหแล้วพวกโคยเขาหาแล้วเก็บเปลือก You have a beautiful. พอแบบเพาะหลอง Thank you, recruit. Don't think I'll let you slack off because I'm in a good mood. Wouldn't dream of it. มาเริ่มเกิดกว่า surprisingly good. Thank you. เดี๋ยวอ๋อเรียบร้อยรวดเร็ว Oh, nice. Thanks. น้ำเงินแดง2 Looks good. เป็นความเร็วเป็นหลักครับ Very much appreciated. เขียว3 Oh, this is so good. แดง This looks delicious. 2น้ำเงินแดง Oh, I'm so excited. โอ้เวลากระชั้นชิดเหลือเกินนะหนูทันเมื่อวานสุดท้ายไม่ทันเลยไม่ทันเยี่ยมสุดยอดมากครับกำลังเล่นมากเราทำได้ Pontita's been so happy today. And that's the most I've ever gotten out of Caesar. Pontita! Yes, Should I give it to her? you're welcome. Now get out. It's not. ความรักของคนมีอะไรให้เธอบ้างเขียงถึงหน้าคือก็อย่างงี้สมบัติรับของข้าเปลี่ยนคู่มือหน่อยดีกว่าไม่ดีเน้นไฟเป็นหลักก็ได้มาแข่งกันหน่อยไหมโอเคไม่มีปัญหาคุยเลย Fine. จัดกันหน่อยมาแม่หนูคนแข่งและนี่คือโคลอสเซียมครั้งที่4ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับผมช่วยกัน Welcome once again to the most invigorating exhibition of culinary excellence in all of Victusia.
Yesterday we mourned with contestants like the pounding tides of the Silian Sea. The iron stomach seems unstoppable. Mina! เธอพูดอยู่แล้ว Our next contestant declined to provide a title, saying, I don't need a fancy title to make great food. I present Caesar! Caesar! Today, the next น้ำกับดิน this win โอ้วัตถุดิบหลักก็คือในครั้งนี้คือผลแห่งสายลม Vive la Brigade! เริ่มต้นได้เลยทำเป็นของหวานแล้วกันเดี๋ยวออกมาไม่ใช่ของหวานแล้วงานหยาบเลยทีเดียวเชียวโดดสิครับลูกโดดสิครับเวลามีดีแล้วเวลาเล็กเร่งมือหน่อย5 นาทีแล้ว5 นาทีแล้วเร่งมือหน่อยมีนาของผมเรื่องนะครับโอ้ยพ่อคุณเอ้ยวัตถุดิบหลักโกงไม่ต้องเสียใจทันไหมเนี่ยเร่งเต็มสูบแล้วนะครับเราถือหลักได้ครบแล้วครับจะโดนกัดหนูสิโดนกัดพี่ทำไมกัน
ต้องเริ่มทำแล้วไม่เริ่มทำไม่ได้ไม่ทัน Where did I put that blasted spatula? Do you need help looking for it? I'm happy to come over and... Stay where you are. Or I could just stay here. Awesome. เยี่ยมเปลวเพลิงข้าพเจ้าจะสำเร็จหรือไม่เรามาดูกันเลยดีกว่าวัตถุอาหารเปลวเพลิงยอดอ่ะรู้เรื่องทีเดียวเชียวตอนนี้ทันไหมเนี่ยโอเคไม่สมบูรณ์เท่าไหร่วะยอมรับเลยผิดพลาดจริง Thank you for your hard work, chefs. Let's see what the judges have to say about your efforts. A delicacy. Scrumptious. Hospital อาบาเต้หาง
ยอด Quite delicious. ใช้มังกรเลยเดี๋ยวมังกรมิบอลนะครับ My congratulations. คิดว่าขาดอยู่นะโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ It seems no iron skillet can stand up to the might of the iron stomach. Minaha! มีน้าฮอนทะเลาะโอ้โหNatural thought, sir. เป็นแมตช์ที่ดี Can it? ดี We had a... I'm starving. Wanna go grab a bite at Crescent? ทำไมต้องกัด This ฟันด้วย wasn't part of the deal. ผมไม่ค่อยอยากจะแลก You're เปลี่ยนเท่าไห hungry ร่เลย too. I heard your stomach rumbling earlier. Fine. And it was my daughter's from when she was little. But I have no... Thank you. So, Quiet. is that a description or a command? Yes. โอ้แต่กระทะใหม่สตอนิกแพนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกลับมาบิ๊กเก็ตทาวน์เหมือนเดิม I should probably get some dinner, but I just want to sleep. ไม่อยากกินมื้อเย็นเลยต้องการนอนมากกว่าอีกWhat's going on over there? อะไรนั่นน่ะ Admit it. Your family donates to Judge Meridane's academy. She gave you a free pass on... If you actually knew and Just how many of your... if you have an issue, bring it up. Run away like the cheat you... This was your third loss. Why, you... Mina, นี่น่ะ You cut my hand! โดนมือฉัน I'm sorry, ขอโทษด้วย but แต่ you're about to hurt my friend. เธอกำลังทำร้าย we เพื่อน need ฉัน to get an officer. Can anyone help เรา us? กำลังจะคุยนี่เฉยมีอะไรให้ช่วย Oh, goodness. I told you something terrible was brewing in town. What happened here? อะไรขึ้น She just threw her dagger at me! หัวปอ I มไม่ was ใช่ครับ aiming for your skewer. It was an accident. You raised your เป็นอุ weapon บัติเห and... ตุฉันแค่จัดการอาวุธของเธ It อ looks นี่ to be only a scratch. Let's get that wrapped up. The three of you come with me. I've got a medical kit at the inn. What are you all standing around for? Move along! รออะไร Now! อยู่รีบมาเลย I see. Shiv, you come from an honorable lineage as well. There's no need to throw dirt on Kieran's family. Your great-grandmother is the fabled Kiln, isn't she? Uniting the orc tribes by way of her cross-culture cuisine. She'd be ashamed of your attitude throughout this competition. Of course. Taking care... It seems to me that the only one the fact remains, in accordance with Article... What? This is... As for you, Mina, even you've injured Shiv's... I'm sorry. You should have gotten an op... You too must be expelled for endangering the people around you. Is this the only way? Tensions were high. Kieran, say your farewells to them. Mina, I'm so sorry. Listen, everything is going to work out. Don't give up. เคลียร์พาร์ท 2แล้วเคลียร์เชปเตอร์ 2แล้วจ้าเรามาดูเชปเตอร์ 3เลยดีกว่าเอ็มเปอร์เชปเตอร์ 3 เทมเพลต